Aña, un feliz aña 2026, cu hopi exito pa tur esnan involucra den futbol. Nos ta aki anochi pa e sorteo di Copa Betico Croes edicion 2026. Nos ta un torneo cu AVB tin mas cu 20 aña caba ta organisando. Nos ta felicita e ekipo cu a clasifica pa e fase aki caba. Sigur sigur 16 ekipo, cu 10 ekipo di Division Honor y 6 miho di Division 1. Nos ta hungando, nos tin cu tene cuenta cu normalmente e final ta dia 25, nos ta pidi disculpa, aki no ta posibel. Ya, nos tin sorteo di loke ta Copa Betico Croes, edicion 2026, torneo cu AVB tin mas cu 20 aña caba ta organisa, ta nos Cup Tournament oficial. Y aki nos mester haci un adaptacion. Normalmente nos ta cuminsa cu e prome ronda den aña anterior caba, cu weganan di ekipo na Division 1, pero mirando cu tin e reto cu e situacion cu stadion, dificilmente pa nos por draai full programa, mas ey nos a opta cu nos ta cuminsa di biaha cu e round of 16, pa cual nos tin pa e sorteo. Ta consisti di 10 ekipo di Division Honor y 6 miho ekipo cu ta den campeonato di Division 1. Ta cuminsa di biaha dia 8. Diahuebs. Ta invita, na nomber di AVB, tur fanaticada di tur club nan cu ta participa den esaki, bin apoya boso club. Ta un campeonato AVB ta organisa hopi aña, e un cu gana mas titulo di ekipo di Britannia, pero ta sigur sigur cu tur otro ekipo cu ta participa, lo kier gana e copa aki.